Assalamualaikum YouTube. Oke, kembali lagi bersama saya Anuk. Jadi ini depan kalian ada keyboard pelangi-pelangi. Jadi ini keyboard namanya Gamen Elite. Saya matiin aja guys. Nah, jadi ini keyboardnya namanya Gamen Titan Elite ya guys. Ini mechanical keyboard, tapi dia ada numpadnya guys. Jadi kalian masih butuh buat kerja, buat ngitung-ngitung apa gitu bisa ya guys, nggak perlu takut karena mechanical keyboard biasanya kan ukurannya segini aja ya, nggak ada numpadnya ya. Nah ini ada numpadnya guys, dan ini harga termurah se-Indonesia Raya ya, mechanical keyboard yang speknya itu udah oke. Apa ini dibongkar bisa, dan apa namanya konektornya switchnya itu dia nggak solderan, dia bisa pakai, kalian coba di YouTube lah ya untuk masalah Gamen Titan Elite ini yang lebih detail. Jadi pokoknya tuh switchnya bisa dicopot, bisa diganti merek lain karena ini nggak solderan, jadi lebih fleksibel lah. Nah ini pilihan yang sangat ekonomis untuk mechanical keyboard yang harganya murah, dan ini tidak kabel USB-C dan bisa dicopot gitu loh maksudnya gitu. Dan dapat apa pair untuk ESC dan spasi ini merah ya, bawaannya tuh ada warna abu-abu gini kayaknya. Ini hitam ini, atau ini abu-abu ini hitam ya, atau apa abu-abu ya. Ya pokoknya ini dapat spesial lah. Part apa cadangannya tuh dapat ada, lama-lama ribet, langsung aja. Nah ini jadi ada baru lagi, ini bukan dusnya, ini saya beli ini. Kalau kalian tahu mechanical keyboard ini pakai blue switch, jadi suaranya berisik ya. Nah kayak gitu, ini blue switch. Nah ini saya beli yang red switch nih guys. Nah red switch ini lebih senyap begitu, dan kita tes aja. Oke. Nah ini dusnya ya, ini dusnya sama persis, hanya bedanya ini blue switch, ini red switch. Ini sama aja dusnya. Nah ini fiturnya adalah like mode, mechanical switch, and apa ini, roll over, apa ini bacanya, NK roll over, Titan Elite mechanical gaming keyboard. Sebenarnya ini nggak harus buat gaming ya, ini buat ngetik-ngetik pun enak banget ya. Buat ngetik enak banget pokoknya, ini mechanical keyboard tuh buat ngetik mantap lah. Kalian ngerjain skripsi, ngerjain TA langsung selesai kalau kalian rajin lah. Oke, kita dusnya kita putar dulu. Ini Born for Winner. Sebenarnya udah banyak lah video ini guys di YouTuber yang mantep-mantep, ciamik-ciamik ini kan hanya ngasih perbedaan aja. Jadi ini judulnya seperti judul ya, judulnya seperti judul. Ini perbedaannya mechanical keyboard blue switch dengan red switch kayak gimana. Oke. Ini ada pilihan warnanya, ini warna grey. Jadi grey itu nih kayak gini, grey yang hurufnya itu grey, tombol sampingnya ini hitam. Terus ada pilihan warna black. Black itu nggak semuanya, maksudnya black itu dia hurufnya hitam, ininya kayak di foto inilah nih ya. Nah perhatiin aja lah. Oke gitu spesifikasinya. Ini kayak begitu gitu berarti gitu. Oke, ini ada Wux. Oke gitulah guys, udah ada yang bahas lah ini. Kita langsung buka aja untuk red switch ya guys. Red switch ini red switch. Oke sama aja, ini saya pakai beli yang grey. Oke. Nah, ini saya singkirin dulu, kita dus dulu ya. Dusnya kosong nih. Oh di sini guys. Nah diselipin ini. Nah itu dapat kabel USB-C, dapat spasi nih. Dapat spasi yang warna, dapat spasi warna grey juga, aslinya merah bawaannya. Terus kita dapat dapat apa ini,
Nah, ini dapat buat jabut itu ya, jabut tombolnya. Dapat nih ESC yang tak bilang tadi. ESC-nya ternyata warna grey juga nih. ESC-nya warna grey. Itu kan merah ya. Ini jadi bisa sepadan gitu. Terus ini dapat switch. Dapat ini juga. Berarti saya lupa nih guys, dusnya yang punya saya itu ya masih ada ininya tapi lupa. Ternyata dapat ini juga ya. Oke, saya liatin kalian aja ya. Tak ambil bentar. Oke, ini udah saya buka semua nih sama persis ya guys. Jadi ini perbedaannya nggak ada. Nggak, ini maksudnya ini untuk fisiknya nggak ada ya perbedaannya, sama persis. Kalau Jawanya tuh persis plek, maksudnya podo persis lah. Nih sama persis ya guys. Nah ini yang berbeda adalah switchnya. Switchnya itu apa sih? Jadi itu di dalam tombol ini kalau kita buka ini tombolnya tuh seperti ini. Nah ini untuk blue switch yang punya saya tadi ini. Oke, ini red switch yang barusan saya beli ya. Nih, jadi ini kayak begini doang. Ini beneran nggak sih? Coba yang biru. Ini aku nggak tak klek gitu ya, tapi cuma ditekan-tekan gini aja ya. Udah ada suaranya guys, kalian denger ya? Terus yang merah nih. Ini dari switchnya dulu ya, kita coba gini dulu ya, oke. Nah, ini saya giniin. Nggak ada suaranya. Ya ada, maksudnya kayak nggak ada klik gitunya. Nah ini red switch, ini blue switch. Langsung aja kita tes untuk ngeklik. Nah, untuk ngeklik untuk ngetik ya. Pertama kita blue switch dulu. Oh guys, kita ulangi lagi tes ngetiknya ya. Tadi memori penuh guys. Sorry, maklum pakai HP makanya yang rekam ya. Ya pakai kamera biasa bisa penuh juga memori. Oke, ini pertama blue switch nih ya. Switchnya tadi blue switch. Nih kalau kalian main game kan WASD ya. Saya pencet ini dulu. Set. Nah ini lampunya kayak begini. Nah ini kalau kalian game kan. Oke, kita langsung ke satunya yang paling baru ini. Yang saya barusan beli ini red switch. Oke, kita spasi dulu. Nah, bentar guys, ini jadi saya ngetes sampai nggak inget video guys, karena cukup tercengang ya, perbedaannya jauh banget. Kenapa saya nggak beli yang red switch aja ya, untuk baik dipakai kerja atau untuk daily use lah ya. Ini nyaman banget, ini tampilannya mechanical keyboard ya, tapi senyap guys, mau ngetik tuh enak gitu. Ini kalau pas ngetik tuh pas sepi tuh kayak berisik banget sih ini. Wah, ini sih enak sih, ini senyap banget sih. Mungkin kalau kalian minat nih, tak jual aja lah nih yang blue switch ya.
tak jual aja deh, mau beli yang ini aja. Ini udah buat konsumen ya guys. Nah ini beda banget sih. Jadi cukup dasar banget ya, cukup simpel untuk mengetahui perbedaannya red switch dan blue switch di mechanical keyboard. Dan ada satu lagi tuh switch brown switch. Nah itu brown switch kalian bisa cari sendiri ya guys, karena saya nggak ada bahannya. Nah jadi ini yang paling beda sih emang mechanical keyboard itu yang pilihannya biasanya dua aja guys, blue switch atau red switch. Kalau saya lihat di youtuber lain sih, kalau blue switch itu untuk pemula ya, maksudnya tuh yang lagi suka-sukanya sama mechanical keyboard. Nah kalau red switch ini yang udah pada hijrah, udah pada tobat lah. Udah tobat mendengarkan ini guys, klik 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 klak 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 gitu ya. Ini kan senyap banget nih, tapi rasanya sama atau beda sih, kok saya rasain beda sih, agak ini agak mantep sih, klak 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 gitu kan. Ini atau hanya perasaan aja, feeling aja karena ini bunyi ini enggak, tapi tak rasain sih ada bedanya sih guys. Dengan kenyataan sih memang beda, lebih lebih enak blue switch ya kalau buat ngeklik. Coba di sini ya guys, ini tuh kayak mentah gitu loh, kayak gimana ya, kayak naik turunnya tuh kayak mentah gitu loh, paham gak sih? Gak paham lah, maksudnya gak bisa dirasain, cuma denger aja. Tapi kalau ini kayak ada yang bantu baliknya gitu loh, kayak klik itu kan tuh mechanical ya, ini juga mechanical loh nih ya, emang mechanical keyboard nih tuh. Tapi ini tuh balik untuk membalikan ke atasnya lagi, kalau ditekan gini set, pas balik ke atasnya lagi tuh beda gitu loh feelingnya. Kalau ini tuh, nah pas ditekan gini kan sama aja ya, nah pas ke atas gini set gitu tuh kayak dibantu naik ke atas gitu guys, bedanya gitu sih kalau yang saya rasain ini ya. Mungkin kalian nggak tahu, coba aja, atau mungkin kalian yang nonton ini yang udah paham mechanical keyboard, tolong bantu saya di komentar ya, kasih penjelasan bener yang tak rasain bener nggak sih. Tapi emang tak rasain beda sih, untuk klikinya beda, untuk suaranya masih beda ya. Tapi saya pernah lihat nonton YouTube siapa gitu, kalau mechanical keyboard yang masih bunyi-bunyi gini tuh masih katanya untuk pemula, ini udah untuk yang udah hijrah ya. Saya udah nggak suka berisik gitu kan, lebih enak gini nyaman tapi tetap mechanical keyboard gitu kan. Oke. Nah itu, dan ini pun salah satu keyboard yang di custom tuh asik ya. Kan saya kasih video yang dia tuh ganteng banget untuk customnya ya, nggak cantik ya karena cowok yang ini. Jadi tuh saya lihat sih ganteng keyboardnya gitu loh, setelah diganti tombolnya dan switchnya tuh jadi lebih mahal banget gitu loh rasanya guys. Ini kan cuma di harga 300 ribuan aja, atau sampai 200 mau ambil ketika lanjut lagi guys, jadi memori penuh lagi. Ini padahal udah mau pamit tapi langsung tit gitu ya, memori penuh. Ya paling gitu aja guys. Kalian bisa komentar di bawah kalau kalian ingin tanya apa-apa aja, yang bisa saya jawab. Oke, kita ketemu lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh YouTube.